Bon bini den nos di tres edicion di Power News. Mi nomber ta Julissa Margarita y den e siguiente rato mi ta bay duna bo e informenan di mas importante di dia pa awe shete di september. Keda bo semper informa cu Power News. Director di Directie Scheepvaart Carlyle de Couteau a tuma nota cu den medionan di comunicacion ta ser bisa cu e ferry Paraguaná lo kier bin opera den luna di october na Aruba. Te na momentonan aki e ta informa cu for di tres aña pasa tabata tin contacto cu e grupo specifico aki cu a bin busca informacion, pero realidad ta cu nada mas a bin riba mesa. Nos ta bira un tiki, no nervioso, pero nos ta bisa cu esei no por. Despues mi a yama un reunion ayera y nos a sinta cu directie, sorry, cu inmigracion, douane y Aruba Ports Authority pa mi haña un tiki mas splicacion for di Aruba Ports Authority. Y nan bisa mi si, nan sinta cu e grupo y berdad e grupo tin intencion pa cuminsa opera na fin di october. Y mi a bisa nan eigenlijk mi ta haña un tiki tribi di nan por ta bisa cu nan ta bay cuminsa opera na october pasobra nan no sa si Aruba ta cla pa ricibi nan na october. Y ora nos a sinta y Inmigracion y Douane tur dos a confirma na mesa na Aruba Ports Authority cu nan no ta cla pa ricibi ningun ferry na october of na november of na december of na januari otro aña. E ta full un organisacion, full un planning, full un preparacion pa ricibi un ferry cu sigur un ferry cu ke bin opera seis bia pa siman i ku kapasidat di seishen hende pa pa trip. Ainda tin hopi pa hasi mirando ku esaki ta pa promé biaha ku Aruba lo duna un permiso asina i te ainda no ta kompletamente kla pa e tipo di servisio aki. Mester di preparashonnan nesesario pa kontrolá kada pasahero di Venezuela pa Aruba i viseversa. E promé sekshon di TEDx a kuminsá awe na Aruba. TEDx Aruba ta informá di inovashon i ta boga pa personanan ku kier krea un negoshi pa nan ta bon al tanto di kiko nan mester i kon pa e ta eksitoso, diferente i pa e adaptá na loke Aruba mester. Durante di e evento aki nos lo presenta na e business community di Aruba kiko e business model di TEDx Aruba ta y vooral contesta e pregunta what's in it for me. Dus pa e entrepreneur, pa e comerciante e pregunta ta kiko TEDx Aruba lo por tin pa mi? Wel, durante di e evento aki nos lo elaborá ariba esei. Nos lo duna un tiki di e informashon tokante di e tema, e temanan ku e diferente oradornan ta bai toka durante TEDx Aruba. I lokual ku ta vooral hopi importante ta ku nos lo splika kiko e relevansia ta di e topikonan pa ku komersio en general i pa komersio na Aruba en partikular. Dus sigur hopi interesante pa nos komersiantenan, bo sa, pa yuda nan tambe think outside of the box, buska solushonnan ku normalmente por ta no ta esun ku nan ta pensa riba dje den promé instante. Pero TEDx Aruba ta un plataforma kaminda ku nos kier ofresé e komunidat di Aruba ideanan sumamente interesante pa comparti cu otro, pero tambe accionnan sumamente interesante pa Aruba pa di berdad haci nan tambe. Dus mañan mainta esey ta bay ta e focus di e business event di TEDx Aruba. E punto principal di TEDx ta pa tur esnan cu asisti e seminario sali cu un idea cla di kico nan kier como negoshi y kico ta funciona pa Aruba. Dies orador y topiconan diversifica ta parti di TEDx Aruba. E seminario na Cas di Cultura awe a wordo bon bishita y Power News a compila e siguiente reportahe di dia. Nos tema ta What if? Ta un pregunta basta habrí. Ken bo por imaginá bo bo por pega tras di what if tur kos. What if Aruba bira shen por siento energia alternativa? What if nos kambia nos manera di di siña muchanan pa bai skol na Aruba, ke men e tema ta hopi habrí e aña aki. Tur hende ta welcome, aña pasá nos ta tin un públiko hopi variá, hopi doñonan di kompania pero tambe muchanan estudiantenan di Universidat di Aruba tabata presente. Nos tin prijs speshal pa si bo si bo registrá ku un grupo di mas ku dies hende na 20%, pero e ta habrí pa pa tur hende. Sí, mi tin Sarakita, Sarakita nos nuebe bes kampeon mundial di windsurfing ta un di mi sprekernan i su su tema ta bai ta What if it takes a village to make a Sarakita? Ke mi ta bai splika mas o menos kiko tur ta enserá pa ta un mucha asina yong, estudiante y tin un carera deportivo asina grandi rond mundo. Ke mey ta bay conta un tiki di su storia di con el a bira successful den su carera. Mi tin mi tin mas orador, mi tin un un señor cu yama cu yama Maurice de Hond cu ta e fundador di un sistema di scol nobo na Hulanda cu tin 35 scol caba na Hulanda cu nos ta purbando di wak si ta algo pa haci na Aruba tambe. Maurice de Hond ta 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 a bin cu un sistema di scol cu ta yama The Steve Jobs Schools y e tambe lo ta bay ta presente riba stage. Tur esnan ku kier partisipá por bai ariba e página tedxaruba dòt com pa registrá i si kier hasi e pago online esaki tambe por. Yes! Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awer mi ta deer bo, klik riba VOD. Deer abo tambe di klek riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di 24 ora. Mi ta deer bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. San Nicolas. What's up? Where have you been? Where? Where are you now? Your light has been dimmed down. Your color has faded. Gone. Where's the dance that brought life to the city and streets? That unique sound and music and beat. Come back to me, my dear San Nicolas. We need you more than ever to shine again. We will have the chance for our city to come back to life. 16, 17, 18 of September. Blazing, passion, rocking, confidence. Past has become present. Art will rise in Sunrise City. Tired of waiting for your body moisturizer to dry? Try Nivea In Shower Body Moisturizer. Just wash and apply to wet skin. It absorbs in seconds. Quickly rinse and enjoy skin that feels moisturized for 24 hours. Then get dressed immediately. Nivea In Shower Body Moisturizer. Easy care for smoother skin. Lider di fraccion di Democracia Real a vocifera cu Minister Otmar Oduber no por tin ningun hustificacion pa ataca miembronan di Raad van Advies. Pa parlamentario Bikker esaki ta inacceptabel. Minister a bai asina leu di ataká un persona ku ta miembro di Raad van Advies. I ora ku Raad van Advies awor a reakshoná a bisa ku nan no ta di akuerdo ku e atakenan riba miembronan individual di nan dus konseho, ku nan ta duna konsehonan dus ophetivo, ku awor ke nan minister Oduber a reakshoná bisando ku no, ta un email el a sita, un opinion di un email. Wèl, nos a esaki un otro hustifikashon pasobra el a ataká e órgano, e instituto di Raad van Advies, e dus e órgano konsultativo. i e no tin ningun base pa esaki. Pa kuminsá, si nos wak e konseho di Raad van Advies, hurídikamente i ophetivamente nan por a yega na e konsehonan. No tin ningun indikashon ku un òf mas miembro ta tin influensia individual riba e kontenido di e advis akinan. Pa di dos, ora ku minister bai over pa purba hustifiká su mal echo dor di sita kosnan den kual lo a sali den un e-mail, Nos ta kere ku esei ta krea un presedente hopi peligroso, pasobra komo mandatario bo ta supos di sa ku e institutonan dus ku nos tin na Aruba ta íntegro i nan ta dus ophetivo, i komo mandatario ku tantu aña di eksperiensia bo no ta bai over na basikamente bai ataká e institutonan pasobra nan a bin ku un konseho ku no ta na bo agrado. Lòs di ku bo mester a husga e konseho riba su mes tambe, so hurídikamente e ta obhetivamente korekto i e ta bon. Dus e ta krea un presedente hopi hopi fastioso ku ora un mandatario ta bisa boso kiko ta un sita mas sita for di un email di un opinion personal ku a wòrdu mandá. Anto mi ta kere ku e mester eigenlik bai un rato reflekshoná i pidi despensa na e konseho konsultativo, dus Raad van Advies, pasobra asina kinanan nos no ta bai nos no ta bai om ni trata nos institushonnan konstitushonal. De echo, nos ta haya ku señor Oduber tin tendensianan diktatorial, pasobra mas i mas nos ta ripará ku ora ku e ta haya konsehonan ku no ta na su agrado, ku e ora e ta bai over pa ataká personalmente institutonan òf personanan den institutonan, ku den todo kaso nos no ta aprobá esaki i nos ta bis'é pa reflekshoná i pidi su diskulpa na e Konseho Konsultativo. Lider di frakshon PDR ta kere ku kisas e emocion di e mandatario a subi ku a bai te den e grado pa insulta e organo. Por esaki no ta e kaminda ku mester kana segun Bikker. Ta spera ku pronto lo tin un diskulpa publikamente. Quota, manera kustumber, a kuminsá ku nan proyekto anual Kibra Silensio. Durante e siman aki presidente di Quota, Gwendoline van Trigt, a kuminsá ku e kampaña di konsientisashon na unda lo duna vários tips i informashon valioso kon un persona por kuida nan oido na e mihor manera. Kuido di oido ta asina interesante i importante i tin hende ta just no kuid'el i no ta paga atencion p'e. Kouta ku ta un organisacion di hende muhernan voluntario ku ta traha ehecutivonan den nan tempo liber ta aporta pa yuda contribui na e desaroyo di e comunidad di Aruba pa haci proyectonan i actividadnan pa preveni Loke nos ta bisa ku por kousa un problema grandi despues den nos komunidat i p'esei nos ta organisá e tipo di organisashon di e aktividatnan i proyektonan aki. Ku e kouta su kibra silensio e siman aki, mi tin honor di bisa ku ya pa kasi 26 aña, bayendo pa 27 aña, kouta ta ègt bezig ku e proyekto aki. Pero kada bes atrobe ora e tèstnan resultado sali nos ta mira ku e no ta sufisiente. Ainda tin hende no ta kuida nan oido, ainda nan tin manera tabú, ainda nan tin miedu pa hasi algu pa bai chèk nan orea. Ku e oportunidat aki Coated Club ta yuda pa nan pasa e barera ei, e drèmpel ei pa bini i hasi uso di loke nos ta bai brinda. Nos ta hopi kontentu ku nos por yuda komo organisashon ku ta traha pa esnan ku problema di oido pa chèk e oido si tin kualkier duda. Hopi biaha nos ta haña hende ku ta bisa ku mi sa ku mi tin un problema òf mi konosé un hende ku tin un problema, pero e persona òf ami mes tin miedu pa hasi e tèst dor ku mi sa kaba kiko e resultado ta bai ta. I asina nan ta keda sin tèst e oido. Mientras tanto e oido ta sigui bai atras i ora nan tèst eigenlijk ta laat kaba. Pasobra nos por duna aviso kon pa protehá e oido. I ya, esei ta gewoon un parti sumamente importante i nos ta hopi kontento pa por manda un mensahe tambe pa nos hóbennan ku ta gusta sali den siman, manera Ivy a menshoná un rato pasá, bai un disko i e zonidonan duru ta loke nan ta gusta. I tambe un un electric fest. E zonido ta asina duru i si bo ta purba di bende earplugs nan ta bisa no, pa mi no mester pasobra mas duru ta mas loke nos ta gusta. I esei ta bai tin un efekto riba e e hóbennan, kisas no awe, kisas no aki dies aña, pero kisas aki binti aña bo ta bai ripará ku wow, e lifestyle ku mi tabata tin dies, binti aña pasá di bèrdat tin un efekto riba mi oido awe i e ora ei ta bai ta lat kaba. Tur esnan ku ta interesá por pasa tèst nan oido grátis na FEPO, SVB, Oude Berenkan i Aruba Hearing Institute. Abo ta buskando un outo elegante, un outo ku estilo, un outo espasioso, un outo ku un bahul grandi i sigur un outo ku un entertainment system ku usb i bluetooth ready i laga mi bisa bo, un outo ku ta bin ku su alarma i aparte di esei outo ki nan no ta hòrt'é. Bin akinan na showroom di Ultimate Automobiles pasobra ku aparte di tur e benefisionan ku e outo aki tin, tin 5000 florin di deskuento. Esei ta e automatic savings ku nan ta ofresiendo bo awor aki. Yega akinan na Ultimate Automobiles den e showroom puntra pa Mister Franco right here i e lo duna bo tur informashonnan. Bring the beat with Digicel unbeatable offers. Nothing beats this summer deals. Get a Samsung S7 for only 349 or a Samsung S7 Edge for as low as 699 on a perfect pink plan. Drop into your local Digicel store today and bring the beat. Mas pasayahin ang selebrasyon with the number one spaghetti sauce, new Del Monte Creamy and Cheesy, made with naturally sweet California tomatoes with more cheese and more cream. I like it creamy, creamy. I like it cheesy, cheesy. Del Monte creamy, cheesy. I like it, I like it. Our creamiest and cheesiest ever. New Del Monte Creamy and Cheesy. I like it. E tema di reapertura di e refineria bou e nòmber di Citgo ta den boka di pueblo e último simannan aki. Parlamentario Melvin Tromp, ku ta sigui desaroyo aki di serka, a tuma nota di algun pregunta di miembro di Tweede Kamer, señor Bosman, ku ta eksigiendo klaridat ariba esaki. Señor Bosman un biaha mas ta demostrá ku e ta laga su mes wòrdu mal usá dor di sierto polítikonan i e informashonnan ku nos a haña ta indiká klaramente ku e preguntanan aki ta e mesun pregunta ku frakshon di mep na vários okashon tabata kuestioná. Mas ainda, ayera nos a tuma nota te asta na inisio di e desertashon di e lider di e frakshon di mep, kaminda ke ta bisa Hulanda tin wowo ariba Aruba. Den e kaso aki nos ta mira nèt kontrario, pasobra no ta Hulanda tin wowo ariba Aruba, pero ta señor Bosman tin wowo ariba Aruba y e tin un custumber di haci esaki y mas ainda nos ta haña lamentabel pasobra e ta laga su mes wordo mal usa door di cierto hendenan frustra, politiconan frustra cu no tin nan nan no tin nan salida pa locual cu nan ta pensa riba dje y mas ainda señor Bosman ta parce cu su oido ta un oido cu ta wordo bendi pa por scucha cosnan cu no ta laga mi gusta deci no ta cuadra cu e realidad, pero den tos den den su caso e ta opta pa laga su mes wordo mal usa door di cierto politiconan aki na Aruba. E refineria tur hende sa. kiko ta e kontenido, manera mi kolega kabi bisa bo rato ei, e lei ta na Raad van Advies. Den e kaso aki e kontenido di e lei aki ta konosí pa nos pasobra nos sí a asumí responsabilidat, a deliberá, a papia, a kuestioná e minister enkargá pa lokual ku ta regardá e presentashon pa lokual ku ta e kontenido di henter e lei aki i ta p'esei nos por bisa ku nos sí sa kiko ta biba tras di e pensamento i kiko tabata e kontenido pa lokual ku ta regardá henter e desaroyo i e dealnan ku mester a wòrdu kulminá den e kaso aki pa asina ki yega na un lei ku ta bai faboresé nos pais den tur sentido i no opstante te asta pa lokual ku ta bai ta e desaroyonan ku esaki ta trese kuné pa lokual ku ta regardá nos pais en general. Nos ta lamentá ku un biaha mas en bes di bo brasa E e esfuersonan aki nos ta ripará ku kontinuamente e frakshon di mep i den e kaso aki nos ta ripará ku den e último dianan aki Demokrasia Real tambe a wòrdu kontaminá ku e mesun tipo di pensamentunan aki pasobra e tambe ta papia e mesun idioma ta komo si fuera ku e hendenan aki otro hende no por trese kosnan positivo pa nan pais i laga nos no lubidá Esaki tabata e mesun hendenan, e dos frakshonnan aki tabata e mesun persona ku a bin ku un persona di eksterior. Buska modi di kumpra e gobièrnu aki ku nan engaño pa bai over na paga e persona aki kuatro miyon dòler, shete miyon florin, pa bai sondia un posibel operador di refineria aki. Esaki nos ta yama ora bo ta pensa di un forma deskabeyá pasobra bo no tin e vishon pa lokual ku ta regardá traha na bienestar di bo pueblo, pero atrobe nos por a mira esaki ta business in business, wan wak kon nos por bay krea plaka pa duna un persona, magina bo, shete miyon di e pueblo aki. I e ocho preguntanan ku nos a ripará ku señor Bosman a laga su mes wòrdu usá den e kaso aki, nos ta konsiderá e ocho preguntanan aki manera un galiña sin kabes, een kip zonder kop. Parlamentario Tromp ta spera ku miembro di Tweede Kamer Bosman stòp di tin aliansa ku frakshon di mep i mira e desaroyonan di Aruba mas positivo. Masha danki pa escoge nos di Power News como bo plataforma di noticia. Pa mi tabata un placer di por a presenta bo informenan di awe y di mes e invitacion ta keda pa bo ta hunto cu nos mañan den otro edicion di Power News. Cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha! Bon bini den nos di tres edishon di Power News.